жила просто, звичайні, як ми. Вона Бога на свят нам принесла, і на зимі всрud леснові дні заясняły. Matka, która wszystko rozumie, sercem ogarnia każdego z nas. Matka, zobaczyć dobro w nas umie. Ona jest z nami w każdy czas. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Wierzę w Boga Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi, i w Jezusa Chrystusa, Syna Jego jedynego, Pana naszego, który się począł z Ducha Świętego, narodził się z Maryi Panny, umęczен pod Pońskim Pilatem, ukrzyżowan, umarł i pogrzebił, wstąpił do piekiel, trzeciego dnia zmartwychwstał, wstąpił na niebiosa, siedzi po prawicy Boga Ojca Wszechmogącego, stamtąd przyjdzie sądzić żywych i umarłych. Wierzę w Ducha Świętego, święty Kościół powszechny, świętych obcowania, grzechów odpuszczenie, ciała zmartwychwstanie, żywot wieczny. Amen. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Prosimy o przemnożenie wiary, nadziei, miłości i zaufania. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu. Jak było na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. O Maryjo, bez mazy pierworodnej poczęta. Módl się za nami, którzy się do Ciebie uciekamy. O mój Jezu, Przebacz nam nasze grzechy, zachowaj nas od ognia piekielnego, zaprowadź wszystkie dusze do nieba i dopomóż szczególnie tym, którzy najbardziej potrzebują Twojego miłosierdzia. tajemnica pierwsza bolesna, modlitwa Pana Jezusa w Ogrójcu. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dziś i odpuść nam nasze winy, jako my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinie śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinie śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Za nami grzesznymi, teraz i w śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu. O Maryja bez zmazy pierworodnej poczęta, o mój Jezu, zachowaj nas od ognia piekielnego, zaprowadź wszystkie dusze do nieba i dopomóż szczególnie tym, którzy najbardziej potrzebują Twojego miłosierdzia. Tajemnica druga. Biczowania Pana Jezusa. Ojcze nasz, który jest w niebie, święci imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź воля Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Zdrowaś Марія, ласки певна, Пан з Тобою, благословена Ты między niewiastami i благословенный овощ живота Твоего, Иисус. Zdrowaś Марія, ласки певна, Пан з Тобою, благословена Ты między niewiastami i благословенный овощ живота Твоего, Иисус. Zdrowaś Марія, ласки певна, Пан з Тобою, благословена Ты między niewiastami i благословенный овощ живота Твоего, Иисус. Zdrowaś Марія, ласки певна, Пан з Тобою, благословена Ты między niewiastami i благословенный овощ живота Твоего, Иисус. Zdrowaś Марія, ласки певна, Пан з Тобою, благословена Ты między niewiastami i благословенный овощ живота Твоего, Иисус. Zdrowaś Марія, ласки певна, Пан з Тобою,
Благословенность Ты между невестами, и благословенный овощ живота Твоего, Иисус. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Здравость, Мария, ласки певна, Пан с Тобой, благословенность Ты между невестами, и благословенный овощ живота Твоего, Иисус. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Здравость, Мария, ласки певна, Пан с Тобой, благословенность Ты между невестами, и благословенный овощ живота Твоего, Иисус. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Здравость, Мария, ласки певна, Пан с Тобой, благословенность Ты между невестами, и благословенный овощ живота Твоего, Иисус. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Здравость, Мария, ласки певна, Пан с Тобой, благословенность Ты между невестами, и благословенный овощ живота Твоего, Иисус. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Хвала Отцу и Сынові, і Духові Святому. Jak była teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. О Марія, без вас первородна почента. Módl się za nami, О мой Єзу, щебаш нам наші грехи, заховай нас в домі пекінnego, запровадь wszystkie duszy do nieba. i dobro, Tajemnica trzecia. Ciernią ukoronowania Pana Jezusa. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święci imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu. O Maryjo, bez zmasy pierworodnej poczęta, o mój Jezu, Tajemnica czwarta. Droga krzyżowa Pana Jezusa. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święcie imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu. O Maryjo, bez mazy pierworodnej poczęta.
O mój Jezu, Wszystkie dusze do nieba, na pomoc szczególnie tym, najbardziej potrzebuje Twojego miłosierdzia. Tajemnica piąta. Ukrzyżowanie i śmierć Pana Jezusa na krzyżu. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święty imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Хлеба нашего повседнего дай. И отпусти наши, яко и мы отпущаем нашим виновницам. И не вводи нас на покушение, но избавь от злого. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu. O Maryjo bez mazy pierworodnej poczęta. O mój Jezu, przebacz nam nasze grzechy, zachowaj nas od ognia piekielnego. Zaprowadź wszystkie dusze, którzy najbardziej. We wszystkich intencjach Ojca Świętego, pod Twoją obronę uciekamy. Święte Boże, Rodziciel naszych, racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od всяких złych, racz nas zawsze. Panna chwalebna i błogosławiona, o Panie nasz, orędowniczko nasz,
посредничко наш, потешителько наш, Сыном Своим нас повед, Сынові Своєму нас повед, Своєму Сину. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Приди, Дух Святой, наполни мое сердце. Приди, Дух Святой, зажги огонь любви. Приди, Дух Святой, наполни мое сердце. Приди, Дух Святой, зажги огонь любви. Przyjdź, Duchu Święty, przyjdź, Duchu Święty, przyjdź, Duchu Święty i napełnij nas. Przyjdź, Duchu Święty, przyjdź, Duchu Święty, przyjdź, Duchu Święty i napełnij nas. Приди, Дух Святой, наполни мое сердце. Приди, Дух Святой, зажги огонь любви. Приди, Дух Святой, наполни мое сердце. Приди, Дух Святой, зажги огонь любви. Jezus, najwyższe imię, nasz Zbawiciel, Książę pokoju, Emmanuel, Bóg jest z nami, Odkupiciel, Słowa żywota, Święty Bóg, Mesjasz prawdziwy, jedyny Ojca Syn, umiłowany, zgładził grzech, baranek na wieki, królów król i panów pan. Święty Bóg, Mesjasz prawdziwy, jedyny Ojca Syn, umiłowany, zgładził grzech, baranek na wieki, królów król i panów pan. Иисус, имя святое, наш Спаситель, славный Господь, Эммануил, Бог вечно с нами, Искупитель, Слово жизни, Святый Бог, Божий Мессия, единородный Сын, возлюбленный Божий, взявший грех, Агнец Божий, Царь царей и Бог богов. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego, Pan z wami.
Duch Pański spoczywa na mnie, ponieważ mnie namaścił i posłał mnie, abym ubogim niósł dobrą nowinę, uzdrawiał skruszonych w sercu. Tymi słowami antyfoną na wejść rozpoczynamy mszę świętą, kiedy obchodzimy wspomnienie obowiązkowe świętego Jana Marię Wianeja, prezbietera. Tę najświętszą ofiarę sprawują, wypraszając u Boga o szczęśliwe poczęcie i urodzenie dziecka dla Arcioma i Maryi. My na początku znajmy przed Bogiem, że jesteśmy grzeszni, abyśmy mogli z czystym sercem złożyć najświętszą ofiarę. Spowiadam się Bogu Wszechmogącemu i wam, bracia i siostry, że bardzo zgrzeszyłem myślą, mową, uczynkiem i zaniedbaniem. Moja wina, moja bardzo wielka wina. Przeto błagam Najświętszą Maryję, zawsze Dziewicę, wszystkich aniołów i świętych i was, bracia i siostry, o modlitwę za mnie do Pana Boga naszego. Niech się zmiłuje nad nami Bóg Wszechmogący, odpuściwszy nam grzechy, doprowadzi nas do życia wiecznego. Panie, zmiłuj się nad nami. Chryste, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami. Módlmy się. Wszechmogący, miłosierny Boże, Ty obdarzyłeś świętego Jana Marię godną podziwu gorliwością apostolską. Spraw, abyśmy za Jego przykładem i wstawiennictwem przez chrześcijańską miłość zyskiwali dusze braci dla Ciebie, razem z nimi osiągnęli wieczną chwałę. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Czytanie z księgi proroka Jeremiasza. Słowo, z którym Pan zwrócił się do Jeremiasza. To mówi Pan, Bóg Izraela. Napisz w księdze wszystkie słowa, jakie powiedziałem do Ciebie. To bowiem mówi Pan. Dotkliwa jest Twoja klęska, nieuliczalna Twoja rana. Nikt się nie troszczy o Twoją sprawę. Nie ma lekarstwa, by się uzdrowić. Wszyscy, co Cię kochali, zapomnieli o Tobie. Nie szukają już Ciebie, gdyż dotknąłem Ciebie tak, jak się rani wroga, surową karą. Przez wielką Twą nieprawość pomnożyły się Twoje grzechy. Dlaczego krzyczysz z powodu Twojej rany, że ból Twój nie da się uśmierzyć? Przez wielką Twoją nieprawość i liczne Twoje grzechy tak Tobie uczyniłem. To mówi Pan. Oto przywrócę znowu namioty Jakuba i ukażę miłosierdzie nad jego siedzibami. Miasto zostanie wzniesione na swych ruinach, a pałace staną na swoim miejscu. Rozlegną się stamtąd hymny pochwalne i głosy pełne radości. Pomnożę ich, by ich nie ubywało. Przysporzę im chwały, by nimi nikt nie pogardzał. Jego synowie będą tak jak dawniej, a jego zgromadzenie powstanie wobec mnie. Ukaże natomiast wszystkich jego ciemiężców. A jego władca będzie z niego, panujący jego będzie od niego pochodził. Zapewnię mu dostęp do siebie, tak że się zbliży do mnie, bo kto inaczej miałby odwagę zbliżyć się do mnie, mówi Pan. Wy będziecie moim narodem, a ja będę waszym Bogiem. Oto Słowo Boże. Bogu niech będą dzięki.
Люд вызволенный, нех выхваля Пана. Люд вызволений, нех wychwala Pana. Poganie będą sień bali imienia Pana, a Twej chwale wszyscy królowie ziemi. Bo Pan odbuduje Syjon i ukaże się w swym majestacie, przychyli się ku modlitwie opuszczonych i nie odrzuci ich modlów. Lud wyzwolony, niech wychwala Pana. Należy to spisać dla przyszłych pokoleń. Lud, który się narodzi, niech wychwala Pana. Bo spojrzał Pan z wysokości swego przybytku, aby usłyszeć jęki uwięzionych, aby skazanych na śmierć uwolnić. Lud wyzwolony, niech wychwala Pana. Synowie sług Twoich bezpiecznie mieszkać będą, a ich potomstwo będzie trwało w Twej obecności. By imię Pana głoszono na Syjonie i Jego chwałę w Jeruzalem. Kiedy zgromadzą się razem narody królestwa, by służyć Panu. Lud wyzwolony, niech wychwala Pana. Alleluja, alleluja, alleluja. Pokładam nadzieję w Panu, ufam Jego słowu. Alleluja, alleluja, alleluja. Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Jezus obchodził wszystkie miasta i wioski, nauczał w tamtejszych synagogach, głosił Ewangelię Królestwa i leczył wszystkie choroby i wszystkie słabości. A widząc tłumy ludzi, litował się nad nimi, bo byli znękani i porzuceni, jak owce nie mające pasterza. Wtedy rzekł do swoich uczniów: żniwo wprawdzie wielkie, ale robotników mało. Proście więc Pana żniwa, żeby wyprawił robotników na swoje żniwo. Wtedy przywołał do siebie 12 swoich uczniów i udzielił im władzy nad duchami nieczystymi, aby je wypędzali i leczyli wszelkie choroby i wszelkie słabości. Oto słowo Pańskie. Дорогие браты и сестры, сегодняшний день, переживаючи успомин святого Яна Марія Віанея, святара, чуємо у Євангелії, як Єсус менавіта крочить по вёсках, городах, навчає і зауважає шмат людей, які, як чуємо, каже, што ёсць вялікае мноства, шмат людзей, якія пакінутыя, бяссіленыя і як тыя авечкі, якія не маюць пастыра. Перш за ўсё, дарагія, заўважаем, што Езус не хоча сказаць толькі аб тым, што ёсць шмат сэрцаў, якія патрабуюць якісьці, можа, лекаў, але перш за ўсё ён глядзіць у сэрца кожнага чалавека. І
калі ён бачыць, што чалавек загублены, калі страціў якуюсьці надзею, ён менавіта хоча яго падтрымаць і ідзе да яго. Таксама і мы, мае дарагія, калі ў гэтым свеце чуем сваю загубленасць, можа, дзесьці штосьці не атрымоўваецца, заўсёды памятаем пра тое, што Езус крочыць таксама разам са мною. І ён хоча, каб я не загубіўся ў гэтым жыцці, але знайшоў сябе у розных сваіх жыццёвых сітуацыях. Але далей таксама чуем, што Езус кажа сваім вучням: жніво сапраўды вялікае, ды работнікаў мала. Ён глядзіць на ўвесь свет і заўважае, якое менавіта ёсць жніво. І Езус не толькі пасылае сваіх вучняў, але перш за ўсё кожнага з нас. Часцей за ўсё мы прызвычаемся да аднаго моманту или, можа, думкі, што Езус толькі выбірае пэўных асобаў, напрыклад, як святароў чи законнікаў, каб яны ішлі і абвяшчалі ягонае слова. З моманту хросту кожны з нас ён ёсць пакліканы, каб мы ішлі. І заўважаем, што калі Бог мяне выбірае і я павінен ісці, то я павінен ісці не там, дзе я сустрэну зразуменне чи радасць, але менавіта калі я буду маліцца, то я праз сваю малітву буду прасіць Пана Бога, каб даў мне менавіта пачуць, што Ён ад мяне хоча. І таму, калі я буду прасіць яго патрэбныя ласкі, то ён мне дасць такую сітуацыю, дзе я сапраўды магу іх атрымаць, але павінен буду ісці там, дзе сустрэну перашкоду і непаразуменне, і там, напрыклад, на месцы працы, чи дома, чи на вуліцы, я павінен буду менавіта ісці і казаць пра яго. Нам выдаецца, што толькі можна словам перадаць ту інфармацыю чи нашу веру, але, як заўважаем, часцей за ўсё перадаецца ў нашай пакоры, нашай любові, спагадзе, нашай малітве. Таму мы бачым, калі Езус выбірае нас, то на гэта дае і сілы. Таму і ў канцы сённяшняй Евангелія чуем, што даў ім уладу над духамі нечыстымі. Даў ім патрэбныя ласкі, каб яны маглі бы ісці і абвяшчаць ягонае слова. Таму, калі ў нас штосьці не атрымоўваецца, мы павінны яшчэ больш зразумець, што мы не павінны ўставаць у малітве. Мы ў ёй павінны яшчэ больш узмацняцца. Бо калі я малюся, то я малюся не для таго, каб толькі выпрасіць для сябе якуюсьці ласку і клікацца да Пана Бога, але малітва – гэта перш за ўсё зразумення таго, што я хачу, чи згодная з Божай воляй. І Пан Бог менавіта адкрывае тады нам гэтыя вялікія таямніцы, праз якія мы можам зразумець і мець тыя ласкі, дзякуючы якім можам ісці. Таму заўважаем у сённяшнім дні, перажываючы успамін святога Яна Мар'я Віянея, святара, які менавіта таксама нёс гэтае слова да убогіх, выслухоўваў іхныя менавіта сэрцы, і так шмат людзей цягнулася да яго. Не дзякуючы ягоным якімсьці талантам, ягонай святасці, але перш за ўсё ласцы Божай. Бо ласка Божа менавіта адкрывае гэтыя ўсе дары, і калі чалавек згодны на них, калі разумее, то не сябе нясе, але Хрыста. Таму, калі заўважаем у сябе шмат чаго добрага, за гэта яшчэ больш дзякуем Пану Богу, каб не напоўніцца тым, што не маё, але перш тым, што Божае. Амен.
Pokrzepieni słowem dobrego Boga, módlmy się wspólnie o potrzebne łaski dla siebie i innych. Módlmy się za Kościół Święty, aby dobry pasterz posyłał mu pasterzy według swojego serca. Ciebie prosimy. Módlmy się za duszpasterza, szczególnie za proboszczów, aby za przykładem świętego Jana Maria Wianeja dążyli do nawrócenia grzeszników i sprowadzenia oziębłych na drogę gorliwości. Ciebie prosimy. Módlmy się za ludzi, którzy stracili zaufanie do swych duszpasterzy, aby spotkali kapłanów ukazującym swym życiem Chrystusa. Ciebie prosimy. Módlmy się o dar mądrości, wyrozumiałości, pobożności dla spowiedników. Ciebie prosimy. Módlmy się o szczęśliwe poczęcie i urodzenie dziecka dla Artioma i Marii. Ciebie prosimy. Módlmy się o dar chwalebnego zmartwychwstania w dniu ostatecznym dla zmarłych z naszej rodziny parafialnej. Ciebie prosimy. Módlmy się za nas tu zgromadzonych, abyśmy nie zaniedbywali sakramentu pokuty. Ciebie prosimy. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak było na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Módlcie się, aby moją i waszą ofiarą przyjął Bóg Ojciec Wszechmogący. Przyjmie ofiarę z rąk Twoich na cześć i chwałę swojego imienia, a także na pożytek nasz całego Kościoła Świętego. Wszechmogący Boże, dary złożone na cześć świętych świadczą o Twojej potędze i chwale. Pokornie Cię prosimy, aby wyjednali nam zbawienie przez Chrystusa Pana naszego. Pan z Wami, w górę serca. Dzięki składajmy Panu Bogu naszemu. Zaprawdę ugodne to jest sprawiedliwe, słuszne i zbawienne, byśmy nieustannie wysławiali Ciebie, Wszechmogący, Wieczny Boże, i Tobie za wszystko składali dziękczynienie przez naszego Pana Jezusa Chrystusa. Z radością oddajemy cześć świętemu Janu Marii Wianeju, którego dali swojemu ludowi jako gorliwego pasterza.
Jego przykład umacnia nas w dobrym życiu, Jego słowa nas pouczają, a Jego wstawiennictwo wyprasza nam Twoją opiekę. Dlatego z chórami aniołów i świętych głosimy Twoją chwałę, razem z nimi wołając. Święty, święty. Twojej, hosanna na wysokości, błogosławiony, który idzie w imię Pańskie, hosanna na wysokości. Zaprawdę święty jesteś, Boże, źródło wszelkiej świętości. Uświęć te dary mocą Twojego Ducha, aby stały się dla nas ciałem i krwią naszego Pana Jezusa Chrystusa. On to, gdy dobrowolnie wydał się na mękę, wziął chleb i dzięki Tobie składając, łamał i rozdawał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i jedzcie z tego wszyscy, to jest bowiem ciało moje, które za was będzie wydane. Podobnie po wieczerzy wziął kielich i ponownie dzięki Tobie składając podał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i pijcie z niego wszyscy, to jest bowiem kielich krwi mojej, nowego i wiecznego przymierza, która za was i za wielu będzie wylana na odpuszczenie grzechów. To czyńcie na moją pamiątkę. Oto wielka tajemnica wiary. Wyznaję. Wspominając śmierć i zmartwychwstania Twojego Syna, ofiarujemy Tobie, Boże, chleb życia, kielich zbawienia. I dziękujemy, że nas wybrałeś, abyśmy stali przed Tobą, Tobie służyli, pokornie błagamy, aby Duch Święty zjednoczył nas wszystkich przyjmujących ciało i krew Chrystusa. Pamiętaj, Boże, o Twoim Kościele na całej ziemi, spraw, aby lud wzrastał miłości, razem z naszym papieżem Leonem, naszym biskupem Włodzimierzem oraz całym duchowieństwem. Pamiętaj także o naszych zmarłych braciach i siostrach, którzy zastąpili z nadzieją zmartwychwstanie, i o wszystkich, którzy w Twojej łasce odeszli z tego świata. Dopuść ich do oglądania Twojej światłości. Prosimy Cię, zmiłuj się nad nami wszystkimi i daj nam udział w życiu wiecznym. Z Najświętszą Bogorodzicą Dziewicą Maryją, ze świętym Józefem, jej oblubieńcem, ze świętymi apostolami, ze świętym Janem Marią Wianejem i wszystkimi świętymi, którzy w ciągu wieków podobali się Tobie, abyśmy z nimi wychwalali Ciebie przez Twojego Syna, Jezusa Chrystusa. Przez Chrystusa, z Chrystusem i w Chrystusie, Tobie, Boże Ojcze Wszechmogący, w jedności Ducha Świętego, wszelka cześć i chwała przez wszystkie wieki wieków. Pouczeni przez Zbawiciela i posłuszni Jego Słowom ośmielamy się mówić: Ojcze nasz, nie jest w niebie, święcie imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj, odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. Nie łudź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Wybaw nas, Panie, od zła wszelkiego i obdarz nasze czasy pokojem. Wspomóż nas w swoim miłosierdziu, abyśmy zawsze wolni od grzechu i bezpiecznie wszelkiego zamętu, pełni nadziei oczekiwali przyjścia naszego Zbawiciela Jezusa Chrystusa. Panie Jezu Chryste, Ty powiedziałeś swoim apostolom: pokój wam zostawiam, pokój mój wam daję. Prosimy Cię, nie zważaj na grzechy nasze, lecz na wiarę w swojego Kościoła i zgodnie z Twoją wolą napełnij go pokojem i doprowadź do pełnej jedności, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Pokój Pański zawsze będzie z Wami. Przekażcie sobie znak pokoju. Baranku Boży, który gładzi grzechy świata, zmiłuj się
grzechy świata, obdarz nas spokojem. Oto baranek Boży, który gładzi grzechy świata. Błogosławieni, którzy zostali wezwani na Jego ucztę. Nie jestem godzien, abyś przyszedł do mnie i powiedz tylko słowo, a będzie uzdrowiona dusza moja. Jezusa ukrytego mam w sakramencie czcić, wszystko oddać dla Niego, Jego miłością żyć, wszystko oddać dla Niego. Jego miłością żyć, On się nam daje cały, z nami zamieszkał tu, dla Jego boskiej chwały, życie poświęć Panu. Dla Jego boskiej chwały, życie любовь Твоя, найвищий за гори усе, ласка безмежа Твоя, от неба Ты увысь, любовь Твоя, это океан, ды бездна, ласка безмежа Твоя спадає на мене. Любов Твоя, найвищий за гори усе, ласка безмежа Твоя, от неба Ты увысь, любовь Твоя,
вознежал Твоя, от неба Ты увысь, любовь Твоя, это океан, бездна, ласка вознежал Твоя, спадая на меня. Módlmy się. Boże nasz Ojcze, niech przyjęty Najświętszy Sakrament przygotuje nas do wiecznej radości, na którą święty Jan Maria zasłużył jako wierny szafarz sakramentu. Przez Chrystusa Pana naszego. Święty Michale Archanielu, módl nas walce przeciw niegodziwości i zasadzkom złego ducha. Boże, ustronie szatana, inne duchy złe, które nas gubą dusz krążą po świecie. Amen. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święcie imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw od złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, naś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu. Amen. Pan z Wami. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty. Idźcie w pokoju Chrystusa.